Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Wakirebuya umwanchumurelia Ndizi TV boka soa ime yomoroberio bwensakya lituko nieli 15 omotyenyi ogatano na gatato ase omotyenyi ogatano na gatato inakwari bene obe gogoswa ime yomoroberio bwensakya turoyomo turababere tobe tokoba rihwa elimo mashabiki ito kuruase county ya Kisii ebunge ya Bumachoge chache Bumachoge burabu Nyalibali Masaba Nyalibali chache Kitutu chache South Kitutu chache North Bunchali Bobasi South Mugirango mwensi soa ime yomoroberio bwensakya tuwikirana ase county area ya Nyamira mashabiki tokoru ase county area ya Nyamira ebunge ya burabu Kitutu Masaba West Mugirango, North Mugirango, na mwensi soa ime yomoroberio bwensakya Chit County, chitonchoka na inebuna Kericho, ndubwate Bometa, Homa Bay, Migori, Kisumu, mwensi soa ime yomoroberio bwensakya ase imambi yabono. Toko amboka wika ase county area ya Nakuru, Machakos, toka tuara chikaunti chini yonchoka na ine, soa mwensi ime yomoroberio bwensakya ase omuchito omonene onyorobi mwensi twabaliganire tobe togoswa ime yomoroberio bwensakya tobe riboa elimo toikirana ase ense osechinziri chisiko abuna enseria ya Amerika suwata mashabiki amange asomo chire Minnesota ndo watu manyakero itori Kennedy Gisemba oyo tuwakilisha ime yomoroberio bwensakya tokwambuka ikasomo chirio Dallas Texas ndo wate Elvis Omboto oyo tuwakilisha korua senseme yoboigo mwensi soa ime yomoroberio bwensakya toikirana ase enseria ya Canada ndo wate Shem Keburi na ereboigo soa ime yomoroberio bwensakya ase emambi ya abono litukolia lero boigo nitukolia lia TBT Thursday astokuba tuko inyolia amangana lia abeire amakoro kurumae gabose ebintu birito kuba toko inyora kitogo kina na bosanga ninto mwanchumurira Ndizi TV engane lia ya ko kiekero kwale gokina koleno mwanchumurira Ndizi TV unabotambe ngoko manyinga kikoigore eliogiri lia berego soa asembeo manyanga omoroberio bwensakya obeire gogocha keritana ngoro kwa Job Maangi no kwene kinga chibichechi boigo na Mariogi abera wekera asenchera yobo ikiranu Nabigal nyanjama kolene uko manyingo mwanchumo Ndizi TV mambi yabono nigo nabe inche bieka asenge ncho ewe tango bitale konyale kana gotangeka nigo byagera nel fatekerana ase mambi ya abono ase goteto bwatera nego chakirumo chakano goika ase omwelio koleno mwanchu Ndizi TV bonabotambe nigo togo chaka nelingana lyanya sa astora betoko soma korua ase getabu ya Zaburi emerongo bere abasoma kwae no kwa gatatu ekibungo kirituko bunage koletwa sole n'umurubirio bwensakya egotebanga tiga ainyore okorwa kwa wonsi anche nakogokera ebingwanzo byao byonsi bigosambwa ekyo nekibungo kirituko bunakyaletirwa sole ekyo nekibungo kirituko bunakyaletirwa sole n'umurubirio bwensakya mwanchumurira Ndizi TV egetabu eke ya Zaburi niko kilikire nere Daudi naende okonogotera kwaye Daudi tokucha gosoma korwa ase kingesege tangana tabanga tigo omonene aigwe ogosaba kwao asengaki yemechando erieta lya Nyasaye o Yakobo rikolende
ere nagotomere okonywa kurwa ase obo menyo bwaye obochenu na akwa chinguru kurwa ase Sayuni nabo igotiga anyore okorwa kwa gonsi anche na kogokera ebingwanzo byao byonsi byogosambwa moncho Mulondozi TV okona kugosaba toko batoko tebelia asimambi yabononga tiganya sae abega koigwa ogosaba kwao asi kugosaba asimambi yabono twaru kugenanganya sae ngochi ali koigwa ogosaba kwao naboigo tigalia tari Nyasaye libe ligokolinda nimaeta abantu babere bakoligia okolendwa nebinto ao babere bakogenda sabanyamesira bachira sechinsemo ao kolende mbaraba bakonyora obokonyi nekitote byemambi yabono oyorabe ga okolenda Nyasaye bieka aseigo andonsi kokorwa gokogenda twara okugena Nyasaye nere orabe gago kolenda naboigo tiganya sae ainyore okorwa kwa gonsi nimatengale mbali mwabere mukorwa asinya sae mwabere mugosira abamate baimino asencheremo yokomorwera Nyasaye tigabe gakoinyora ebingwanso byaino byonsi naboigo kobitabirana ase Moncho Mulondozi TV mambi yabono okogosemelinga Nyasaye tigabe gakoigwo gosaba kwao naende asekeregento ogokora nebwenrete obego gotwara ogosemeria nga Nyasaye nabe gago ikerania okugania kwao ase imambi ya abono askwendo Moncho Mulondozi TV ase imambi yabono sangana intwetera sumtandai to Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News nabwetera ase nchereria yemitandao yekerero Ndizi TV News Digital nabosangana into asensemeria ya YouTube naboyigowetera asensemeria www.ndizitv.net nabwetera SMS 0792192834 sangana tekerengele kyao asimambi yabono anemono amanganalia okoba goko inyolia ase emambi yabono kuri no Moncho Mulondozi TV togendrete kumulekera amanganalia igekoro nigo na rekorase mechiemenge kuwatikananga no kwegena komogusi kwali konyoranga kere butuko bantu mbali gotebanga echumbi yatanga kerogoro kechumbi gokole tubutaka senkelia elieta lya gatumekiro butuko ko ende duka koji gotebanga ingechumbi muntu tare gocha kwa chumbi tebanga ya ngosaliole butuko niko wari gotebanga omonyo inere gatia mangana alia toko bato kuinyolia ase amatuko alia amakoro nzamanyenga ensemo ya Moncho Mulondozi TV ngana kieye okoba goko inyora ase imambi ya abono ebigenimbira abantu basigete anemono bunaba subati ungatenga batenga toko obokima ochiase enkelia konyoranga ekonyomerete bosonyomete bono nabo konyoranga bose chikolera konyoranga abangina bachamo ase kenyoro bachigoko bobokima kolende lero twarenga nonyanga ndirio omunyaroka gocha kumanyigwa senka lero konyoranga no nabantu batali abairi nkwali ni bale lakini kolinda matukali yakale konyoranga nabairi bale koletwa bacha kumanyanga lirienka egocha gotalirwa egati ya mange aliokolekana ase amatuko alia amakoro kondo Moncho Mulondozi TV igo nigo muraibwense Dr. William Ruto abere akora etaro yaye ime yorogongo ruagusi obere otara chinse mo ao ekaunti Nyamira ni county eye ya Kisii ase abere gaosiolia nakoigora emeroberio ao yobwagachi obose obwagachi shinyumba sigo lirike bega kwigora chipara obeire akon emeroberi ao anemono asibabete bagotara tache tiere bieka babete bagotara no mokonyo yeri Rigathi Gachagua na baraikorwa sorogongo ruagusi astatakoranga nigo ense yaito osorogongo oro ruagusi ruabero kwenyorera efaida enene anemono nkobwate kananga nogotara kwaye Dr. William Ruto ase orogongo ruagusi konde bo nigabeta kuri etare alit koligoro konde ni matenga alit kolialero naliyo arabe ikirana ase mochiolia o Eldoret na koyo kinia ekere
nengo konye ni gukuru kwa etaoni kini bono no chocha kuru kunga Eldoret City asense ito ya Kenya ni go tubwate chi city inye gwikira bono tubwate Nairobi tukatwara Mombasa tukatwara Kisumu na tukatwara Nakuru kolende bono uchakira litukuli alero bono nabo turachutwara chi city isano bono Eldoret nere cha kuru kunga Eldoret City egati ya monjelio amange arabe gakwene kolende litukuli goro Omuraibu nse Dr. William Ruto na bedakora etaro ya chinsemo agatarira nseme area ya South Mugirango agaikira nabo igo ensemo area ya Bomachoge chache kurende omusakito mangana majia sami yenda nabete gakumulekera etaro yomuraibu nse ase county ya Kisii litukoligoro tango tararango na area ya abete gautuo aliganeria Seri tukori ya gatatu ime yorogongo ruagusi omorai wense William Ruto nigo atarira ebunge ya Bomachoge chache ase achakia omurobere bobwaga chiwe chinyomba chirigoririense. For Ogembo Affordable Housing Project we have 2 blocks for affordable housing. Gokwana korwa ase omochie Ogembo Ruto nigo ateba omurobere yo orachikwenana amabaga yemeremo gochia ase ekegori kia basae enkwana yo nigo yaegwa okoboko no mokonyi bomorai Rigathi Gachagua. Hapa tunajenga nyumba 244 ghorofa 9 hapa Ogembo katika kiwanja hii. Tunahitaji vijana 400 ambao watatusaidia kufanya kazi hiyo hapa Ogembo. Vijana wa hapa Ogembo muko? Vijana muko? Hapa tutahitaji vijana wenye taaluma mbalimbali. Tunahitaji architect hapa, carpenter, tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono tunahitaji, yule transporter tunahitaji, mtu ya simiti tunahitaji, mtu ya kupanga mawe tunahitaji, mtu ya kulipa watu pesa accountant tunahitaji. Muko ama muko? Nimefika hapa tuonane macho kwa macho. Na mimi nimefurahi kumsidikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing. Kwa sababu watu ya hapa Gusii mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira. Kwa sababu mashamba yenu ni kidogo. So nyinyi mkuje muishi hapa kwa orofa ya 7 ya 8, mteremuke muende kwa mashamba, jioni mrudi kwa orofa. Si iko namna hiyo? Mutawekewa lift ama mutapanda na stairs? Au mnataka lift? Stairs ndio mzuri ndio mfanye tisi. Gatia barai baikirana no muchumbe Bomachoge chache Alpha Miruka egatia bande asaba igo omugavana bwe county ya Kisii Simbarati asaba Ruto kogenderera korosia eserikari amo nababwatani bekia magia ODM enkwana yagwa okoboko no mubunge o South Mugirango Silvanus Osoro. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe endelea kushikanisha serikali na wale ndugu zetu ambao tumekupea kutoka chama cha ODM. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii inji ndiposa izizame. Unajua juzi karibu tuanguke zote. Lakini kwa sababu amehakikisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndiposa akachukua ya kina Mbadi, Joe, Oparanya na mimi pia katika mimi unajua sasa ni gavana, tutashirikiana. Mimi pia nataka niungane na viongozi wengine niseme tutashikana pamoja. Hii safari ambayo umeamua kushikanisha Wakenya, hata sisi tuko ndani, hata hapa kwetu katika hii county tuko ndani, tunataka kufanya kazi pamoja ndio tuweze kusaidiana kule mbele. Omorai wense William Ruto nigo akora etaro ya matukata to ime yorogongo ruagusi ase aigora emereobrio ya magenderero ime county ya Kisii amo na Nyamira. Kuripota ya Egetaseni Kiandizi TV Nchenkoro kwa Sam Miyenda. Mwanchumulilia Ondizi TV oyo nomurai
bwense Dr. William Ruto oyobete gagokora echaro yae ase orogongo rwagusi obeira utarira chinsemo au agatare ensemeria ya Ogembo akaikirana ensemeria ya Bumachoge chache na boigo akabaga okora etaro yaye ikira asensemeria Sautamo Girango ensemeria ya Etago askorende asensemo yomochie olia wetago nigo abete gakurwa eiranga nabe gawikirania obwagachi wechiro elia Yetago nabwe konekinga obeire gakweneke gwetira asumuroberio bwobwagachi wechiro ya Etago obeire gakogendereria obunchureria ase ensemo eyo. Niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya Etago hapa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima. Tumewapatia bilioni 1.1 ya kujenga hizi masoko kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Nyinyi kama wananchi wa sehemu hii mkizalisha chakula yenu mupate storage hapa, mupate cold room hapa, mupate market hapa, ndio kilimo yenu iweze kuwasaidia kupata pesa. Tunaelewana jameni? Unajua ukizalisha ndizi ama mboga ama hiyo ingine ikose soko, si wewe unaenda hasara? Kama mkileta hapa hakuna cold room, inakaa siku moja inaharibika, si wewe unaenda hasara? Sasa tumepanga kutakuwa na soko hapa, msiende hasara. Tutakuwa na cold room hapa, msiende hasara. Tutakuwa na storage hapa, ndio mambo yenu ikuwe sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nimeambiwa na Usoro kuna soko ingine huko inaitwa Nyamaiya. Hata hiyo ya Nyamaiya iko boda pale, nimeweka pesa, tutajenga hiyo soko. Mwanchumurelia Ondizi TV no muraiwense Dr. William Ruto obeteka kuruiranga nabe gawikirania obwagachi bwishikiro chinde boy gobuna eyo ya Etago ndenda kwene kinga abali minkonyora bale chinga kichinyororo ekero bagokora obunchuria abwabo nabo igo anemono bali bagokora obunchuria bolia wechinyeni nabo igo chindagara chiti korokananga ne chigo sale kamba bakonyora ensemo ya bene kugacha ebintu byabo mbiko banga bigo sareka kolenense moyaye omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati nigo abete gako gakurwa okobolia ase abarai gocha amo eline kwene kinga ngochi gwikirania bale amagenderero ase omuguzi ase boigo abete gago saba okungswa kwa mache elio gokeya amarwaire ase osoro boigo abete gako gokera egetambokero kyumurai bwense Dr. William Ruto ase goikerana asorogongo rwa Gusii. Sisi hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. ODM imepeana watu wake na Mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono? Sasa mimi kama mwenyekiti ama naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, Deputy Party Leader, Mheshimiwa Rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Shida tuko na shamba kidogo. Na jioni mtu anachukua fertilizer anaweka kwa chai. Mvua inanyesha, vile unajua mvua iko, maji inaenda kwa springs, watu wanachota. Ndiposa tuko na kansa nyingi na magonjwa mengi. Tukipata maji piped itasaidia kupunguza vifo ambavyo tuko navyo hapa. Lakini ni kushukuru zaidi Your Excellency kwa kushikanisha Kenya, kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisii, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote, kuanzia governor wa Nyamira, governor wa Kisii na viongozi wote. Tushikane ndio tuweze kujenga Kisii County na kila mahali. Mwanchumurelia Ondizi TV abo nabarai anemono asama tukama gatorongo mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati bakuruterana chinsase numo bunge olio South Mugirango Silvanus Osoro
kulinde kubwatekana ng'a nokorosigwa serikali koreta abakenya amo torenga babere bagocha amo ntoro chiriberera ane mono ase etaro yomurai bwense Dr. William Ruto ase orogongo ruagusi ase babere otebanga nigo barachi kubwaterana ilinde kwene kinga amagendero abeire gakoba ime inse yaito ya Kenya ayo na toto kwareneria anemono ase etaro yomurai bwense askolende nabete gago tabokia etaro ya elituko ligoro ase bono tokanetinga chira chiri abete gakoria nabe gagochi ikirania bose nigo erabe buna amatuko amaega kolende ntubwato kwasemelinga kara wege ikirania chire chyo nabo igabara kira bara chikobwaterana nigo torachikwane kinga orogongo rwagusinkonyora ama gendro kolende tuguska bosio ase amangana amajabetega kwenekiwa asoroboti rogoichiana nigo omuichano namayanda obetego kubwata eamateyemo ase kinyoro kya musisa ime yanyalibali masaba engaki omusae oyomo abete gakomo Kenya ise goika ase ogokwa kwae ase keleta manyakanetinga ningi kirerete omusae oyokora engana eyo ase bono babeire abamenyi borogongoru babere bagosaba obotuki boime gokorwa elinde komanyanga nga ingikirete omusa oyo gokora engana eye anamono ase baligetinga obotuku bokorwe anamono ase konekinga enkomurekara balinga ngutumekale enyasole bose amarua alia tantiri robot robeturu kwalirwa nomusaki oito bwamangana amaya Mildred Mo Manyi amate emo kura ase kinyoro kia musisa imenya libali masaba nigo irino muichano maiga yo musae oyomo koma Kenya ise guikagukwa ase obotuko bwo kera rero kolengana ne amate yaye timanyetina seki omusayo aimogeti egetambukerekyo ase batebire omusayo tali gutumeka mariogo yogotindia nase batuganya gusira ase obuyabwaye tole no gukumya ase gosirio mwana ominto serio mwana oye nabagitaka muita mubasukano igo kamwa karende miore menge akaba ntukumeti ngangi kyagera korali ngane ligari kongu nandi ngane lintu anya kurirora bona nabo toichanete buna ntu benga yaragira muchibu woro mugima nona abamate baumatete aseri ngane liga banyari ko bakora batanya korora linde naboro mugano bwo gukumya mugano toichanetie tutanya korora ase kinyore kigitu eba mwerete mochari agucha keroka na wali bono tukanyete ko banga masisi aye nigo bono bagania abaibuli kubalinda abana babo ase chimbu chingia na boigo ase basemia abangina gotiga gotuberera amagoso ase okwebereria abana babo nare gochikote abagocha sense mo yabaibuli toika abana baitange abamura na baiseke ko bakinire twegeria abana baito kitabi kingi yabuna abaibuli na endo abana ko bakinire asense mo yabangina ara ange ngorango mwana gakinire abana bamura abangina ko baguji babegaleria na ende kero kende abana abo bairuna abangina babense mo yabo igo mugaga ta konyo chinguru cyoko gambo mu cyoyo buna rumurai bwenka ase igonje nare ko saba baibuli ase muabeta abangina nabagaga twegere kwegeria abana baito chingenjo chingiye kiagera abana abwengenjora abegerie nabo bako baigorioka naende abana na barabungo ko bibarekero kende chimbukuru asa baibuli tunare ko manyanga tutwale chimbu chingiya eki abana baranyare gokobya bakine na kirojo kiraga cyo mugie kitari gutagora nigo baganire serikali gochia gokora obutuki boime aso musayo elio koenekia gosengo tumekale amariogo yogotindia ase nonya nabo nigo ebimonyo biro bunango tumekale ase ogotayorokia Togo sabanga serikali ya nigoto kubukota na bikokora uchunguzi ya manya kena sikia wana ndibekirire kene togo sabanga andonse asimuto waterio gari mutasabira mutasabe serikali kyara mwana oyo ntomanyeti gose nkonywa kare gose nenya sora kuri konywa toga turabeke apirite serikali echuko chunguza ngaki kero kende nkonywa kare nya sore ye nkonywa kara marwa ene tuchukonya ro maere kurwabwo tumanye kyara ntumanyeti ngenjo yayo gocha gwito mwako oyo ise turamanye chanzo ya buya
na ndene ntuo twaro sabe serikali bono uchunguzi wakore serikali kore uchunguzi isaine buya asukomanya ako itako mwako uyu na ende no mbali bande onya barengo bausikanete uko itakwaye na barumanya kanenga ingona ngorengo asa bali barengo ikyara konye chinsa cyarire na ubuko baramanya ngamba mbabo barenge omubiri onyagusira nigo ogendrete gukenderera asengendu ya keroka kobono obotuki bogendrete nelitukoria elio kwenigwa guchia goika ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Mamanyi Mwanchumurelia Ndizi TV no roboti rogo ichani kigima asto wano tobe kusabanga litani nkobangi ngotoma engore ya negochia senka elia yabete gigosiria oyo muabo nigo kusabanga nya site gabe gakuba agata nabo yo kusabanga neribuya obotuki wo korwa asubwa gali nikumanyanga ninki yabete kwirana omusao yo gokora enganeye nabo igo ningana tukugikelia asemambia bono asengote banga nebanga mwabere mokogosa no muntu nebanga mwabere mugo etana no muntu tebwenreti obe goko ira obogima bwaye no bwenreti obe goko bwati chinchera chiria chindonge netokone kinga mangana buna ya talikoba gakore kono mwanju Ndizi TV abuno torati kogenda ase umutimoko oromoke kolende kinabe nkwirana nimbe kubamanyia amange anemono ninki ababwata ni badonya babete bakwiranelia mayaganga yere nga kuogererwa ase umusangerekano ogumurai bwense Dr. William Ruto ase etaro yumurai bwense amatuko abagagweta abuno turati kwanda sumutima koromoke tubasa gusuka tubasa konyegera nkwiranande ase kagitari ege chambe Ndizi TV obwansu bwomogusi gwetani myaka ibiri bono Ndizi TV yakoretere omurubiri bw'umuga none Mwanchumurelia Ndizi TV kurwasa matuko amaega tobere tokora omurubiri bw'umuga none astobe tugusanga n'abantu abonjurelia abana siasa babere bagotwa emegano yabo nabono twachinjiri okoboko korende bono omuganone obeire omugano ito gucakira umutienyi oyo tariki 24 tomoja kudigereria omurubiri bw'umugano ito kira litukoria Ejumamosi chinse 12 cy'amagoroba nera Job Maangi Astora gusanga neki sukuru abonchori yabose ebyombe byabere gukora bujyana gusanga nabaro erindo kwa emigano yabo ase babete bagucakira wikira ase babere bagwikira. I had no experience of any boarding school. I had never even heard of a boarding school. I just knew it, all of them were days. When at home now, I can do work, I can wash, I can arrange the clothes. School ya chakete ni mwaka 1993 na wanafunzi watano. Omugano ito. Remember, the principles of success are universal. Omwanchwa omurigereria gwe television ya Ndizi TV nabo igo murigereria bw'umuroberio bw'ekeumbu asegeka kimyaka 3 nigo kwabere gukurigereria umuroberio bw'ekeumbu gochakira chinzi isato cyabutuko igo ikachinza isano cyabutuko onye nabo guchakira wiki gocha kitariki 15 cy'umutinyo gatano gatatu omwaka oyo umuroberio bw'ekeumbu nigora cyake chinza ibere igo ikachinza inye cyabutuko Yoranga somoroberio bw'ekeumbu nigo tokoretera abana siasa kurwa chinsemo chonsi kaunti ya Nyamire kaunti ya Kisii ime ya Kenya na bwego chinsemo chonsi iridonyara gukwanira igoro ya magenderero na bwego mangana siasa ase chingo gicho chonsi orobono twari tariki na inche John Kibati iridonyara kwemanya asabange ime yomoroberio bw'ekeumbu.
omwanchu muligiriria gwe televishoni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuligiriria televishoni yao na mbegemo yomunwa gweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Mwanchumurilia Ndizi TV kwa nibene ase enchunda yende ime yomoroberio bwensaki ase mambia bono tonde kumulikira amangana majia abete gakwene kigwa ase litikoligoro nigo abana boda boda kurwa ase stage ya Kyoge egotoka ime ye woda area nyakwe babete bakogokera certificate ye Kyombe babeire bakuligia ase amatuko amange eyo babete bako egwa egatia bare babete wikirana ase nsemeyo nomo MCA we wodi elia nyakwe Cosmas Oyagi nomo MCA we wodi elia yabogusero Vincent Abuga ase babete bakurwa esegeto gotia ase abantu bande osoa ase byombe nabo yokosabanga bari babera koegwa certificate yo ase Kyombe yo ose Kyombe ekyoko banga nkubwatera nabale elinde babe bakwegendereria na ko enekinga agocha samatuko abasyo ngotwara bale obugima bole obuya oroboti rwabetero kwaleniwa nomusakeito wamangana majia dipo na sanya. Sekta yobosombi nigegenderete gonchurulia amagima yechi amate ao abonchurulia baboda boda kurwa stage ya Kyoge gotoka ime ya Kitutu Chache South nigo baba bakogokera uburayo buya aso kwenyorera certificate itukoria rero tore no mogoko manene to twara koronje certificate to stage ga to abere myake beke sana to tabwati certificate tinga kiecho nigo batebanga obumubwabo mbochiko bakonya anene asogusira chisemi adana mona geta to trobe ki mostari wa mbere na magana ya masomo ngoro story Kyombe to supporta to bwata ba mito ga ba ikira bana chi university to supporta egere to suke moto kuna mwana boda boda abarai baikirana asokomera no kwenigo bagokere gitambo kirekyo ase baba sege takoba nomokia naboigo ase barieira yogo chikobasira elio banyare kwegendereria ase malietano ya Cosmas mwe msio nyakwe won lero lialengeri tukolia boda boda vale kolochi to ke certificate ya waye stage Kyoge stage na adelende dawa brava na wangaine na rode ngabayoira account na intumna bara ito teto kwa support ada twabate birirende muna bara rende chibesa chibakonya singi na bantaba ima kwate family anje n'umwishimwa Vincent Abuga ndo mwa MCA we wodi ya Busero tego basaba bana ba mindu mwanjane mwa especially une team ya boda boda because boda boda yuria rising amo korero riere ne mono ni numo konya bangi na kwa chinza na imewaje chiro kore biasara ni numo konya abana bagenda school in the morning igo kwetani byonse na bonta gete ko bagere sariti aso badenga nyasage ende ko barenda naenda abasese ni mona asinge mbere mu moko ne meko wetera yegere muragenda igo ni manye tengali tukerimo nyasaye nabakonya na inu mo improve kuru ase stage ya boda boda irinde munyare ko begente kene no ene kero gekyo wa MCA with time no nyani inu na mugoja kuborio nyoro yo mo inu ire chikura komenta na yuniga bana boda boda bwe beneria mbuya mono gochia sabarayi abo baba bako baikange enchire ye moyo korokia ngani go baba sabere tama ya
sama yetanga kutadisi nyandika ya mona barai asokoja kuto support na myamono asokoja kuto sira asema tubwate Omunyakirogo oboda boda bwe sub county ya Kitutu Kevin Obiri boigo tatigiri magega asanekeria abaibuli oborendi boisaine gochia asaborokiwa amangana display sukuru bonde gaisiekire nchomo nyene na eta chiste Jones kaba tebi mochema ndi bwe stay ora nchera ne mwana bwe sukuru atuka stage asengenjo abana bali ntatagete bere ni sukuru barabagima na muntu ndi bwe pigipigi uranya kanesa chinde obo yusi mwana bwe sukuru ose abana baise ko batumya bobe ara nkuru getambukira kanene kira gara nyawe no bwa basaleke negi yakabere ntwe gwana na barako mwana ndi mwese ora stage ndeyo sira chikwanchero mwana bwe sukuru atoke stage eyo stage to korangiria barayibeji be stage eyo toba discipline giko reporteri getaseni kya onambe ya Mokiandizi TV kurwe ward ya Nyakwe egotoke bunge ya Kitutu Chache South literia ne ngoro kwa Dipon asanya Mantumuriria Undizi TV segete abereko rwego ochia ase abantu bonsi anemono abana boda boda kwene kinga ngoso abale ase byombe buna enchira eyemo yokobanga babere bakwegenderia ase amagima abo nige karoto kungusera amo tokobanga tokobanga tokwagachana intwe buna egesa ku kia omogusi kolende magega yomo women rep Doris Aburi kobanga kugererwa ase umuchia okeroka chingaki abete gagwikirana ase etaro yomurai wense akerale kuigorwa abusari kuigora amagendro nigo egachia babwatani bakomwa okoboko Doris Aburi babete bawesoki bene na kugikiria egekoro ekyo na busabanga nigo ebwenderete women rep oyo kobanga ngosikwa are Igo tole no moichano monene buna bakungu buna bangina amangana bete igari ekerubo igoro igo twaro cha mangana totanya korora abasacha babangere to mongina otabwati kende omongino manyete no montole vulnerable ole harmless lakini abasacha bamubangerete ekere president yachire likababwenerete gusaba ebintu bichiche gusi igo baorogeti obosoko bonene asa mangana ali abeta sekerubo twatebire iga gochaka rero twarorire nk'abantu batigire uburayi bwabo nigo batagete uburayi bwobo women rep ogosaba kwane ekeroge kekyobo women rep kiabeire giansu mono bakaba sacha bagetoneire nakitogo kura tuanigwa moteto iyo orarutwe ligena onya matunda takole tikiyo amatunda gara manga somo todo adanya onya igoro amatunda roroke elio mongina okonya basae okonya bangina okonya paka basacha baba bayerure bagokorwani nande tinganche tegento gya tigari chuni horo esengencho mongina no monto gwa maskani abonete gwa maskani aye agendre negasia cha kile Kisii County ntuvuna chiyo cha Kisii County twanje tegento gya peneti totage to mongina gwa maskani ayonsi na meeting ende yonsi yakoba tigamwa baraichisa chiabo bakwana babate inki kebwanete gokorekana mwabali baga abarai baito igoto bachorete banda batoretera magendero asumwana inchi okawaida lakini murai onde bwensi we expected nga achorire achichega achakora amabarai bande bachorire bunere intuga kurubosonga account yote ya Kisii twagikerie gakoro ekiatwaro cho murai oyomo akogikeria omongino minto omongaini omata asakorwa asagotia nande nere omoretete nseye twakanire gakore ekyo ikeirorera Mwantumuriria Undizi TV abuna bwatani bomo women rep abwe county ya Kisii Doris Donya Toto ababete bakogikelia anemono egekoro kelia gyoko banga nokogererwa
como women rep oyo asabere bagosaba amaskani egati yabarayingana togosigeta simambia bono nebwenderate abarai bagosikana na boigo onye togo kirino murai aye moichinga kichiaye abega gokwana gagokora naye obe gogo banga gogo mwakira chinko bioli wanchita kino kogero murai ndoshinga tali engana erengi yani engane ko bage koleta obosoku ane mono ekera barai babere bakubatalira denga turarango mare bagosoa ase moroberio abwensakia ase mambi ya bono ndochenga Christopher atande ote makuru wa Borangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo abana Sheila Matiangi Moranga Mikaye pamoja hadi tamati. Simanto Jackson watching live from Nyaribari Masaba. Omogogo pamoja hadi Omoerio. Ochar William watching live from Sensi Kisii. Ensemo yende mbarabia basomero birwensa kiando chenga embursoro ingia korobonchari wa manchani kondani. Emboria Mosensema, morning Ruto Nyabuto from Saudi Arabia, Samson Ongaga, Rogers Oganda pamoja na mafans wote tuamke na kazi kwa bidii. Ando chenga jeria kiruwa tabanga condolences and may the Lord comfort the family at this moment in Inkeria asensemeria ya robotu Ruto wata wasoma kurua asensemeria ya Mosisa. Ndo chenga Ruto Nyabuto kurua Tebanga Emboria Mosensema Winfred Willie Fred Moga Omoseriwesu good morning tuned in all na wote wanobara mona Edwin Omwenga hadi mwisho ndoche ensemo ende Justo o Mitide korwa Kisii Sports Club niko ndani Edwin Omwenga korwa Kiserian Dam present watching live Jeria Kerubo good morning and happy preparation day for Manama Bahrain Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakiage na Bible Vane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri Noche Dolphin Mora good morning watching you live till the end. May I wish my children, parents and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind to have a fantastic day. Dennis Mogaka Bwakire Buyasalimia Murembo hapo Koruangokoro Soko Mjinga pamoja na my wife Lilian Kemunto na mtoto Sharon Kerubo hadi tamati. Nochinga Joshua Mbuyati Rimba good morning from Ruben Center niko ndani na my wife Dorka Kerubo na my beloved son Carlton Tirimba watching live from Nyachichi Secondary School Nyamira County. Omosoriwe Susuboigo is watching live korwa as a county area ya Nakuru City. Asi umontumure Ndizi TV kenda utubugati asenchire mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na utarasa mtandao yetu www.ndizitv.net ase emambi ya abono. Abuno turati kogenda ase emotimoko kolendenge nabengo kumanyinga imambi yabono nigo turabe tugusanga nabageni baito anemono igoro yoboroire bolia bwindurume bose epilepsy as turabe tugusanga nere Eunice Nyorera korwa as oyoro coordinator oyo NCDC korwa as a county ya Kisii na boigo Nicholas Otieno oyore clinical officer Kawe igo barabe usangani tu imambi yabono anemono igoro bore bwindurume ningana origetie koba goko imanyase mambia bana be atoka mwana otabwati boro irobu kina bora go konyoranga no go twaro muiri obwate oraba kwanikia kwa bere goko mokonya na boigo abatebanga bore mamboli ke gumi ase obogima mwana kanyoro bokonguno obo nabo okobago manyuwa chinchera orabe goko mokonyo mwanchu omoligereri asego abuno turabe tokogenda asomotimo komo kikina binkwirana ingina ne gazeti elia Daily Nation nabo gazeti elia ya The Standard so basa uskato basikonyegera tetorasio mia ase chiduka. Ndizi TV ubwansu bwomogusi Asige kabono enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke batomorembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga
nigoro mwiri obwange to bulimo otagetekene obwanjani bwali gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda abantu bakubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mucyana koroko ngoli mumura nabaho tebaba gusinga baterere mbuli mumura eyenteke nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanya olire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanya orari chibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchirulio yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati umoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie umuchie omwanchwa omurigereria gwe television ya Ndizi TV nabo igwo murigereria bwo muroberio bwekeumbu aseka kimyaka 3 nigo kwabere gukurigereria umuroberio bwekeumbu gochakera chinzi isato chabutuko igo ikachinza isano chabutuko onyana bo guchakira wiki gocha titariki 15 na ibere cyumutinyo gatano gatatu omwaka oyo umuroberio bwekeumbu nigo rachake chinza ibere igo ikachinza inye chabutuko Yoranga somoroberio bwekeumbu nigo tokoretera abana siasa kurwa chinsemo chonsi kaunti ya Nyamire kaunti ya Kisii ime ya Kenya na bwego chinsemo chonsi iridwanya rukwanira igoro ya magenderero na bwego mangana siasa ase chingo kicho chonsi orobono twali tariki na inche John Kibati iridwanya kwemanya asabange ime yomoroberio bwekeumbu gwetani myaka 2 bono Ndizi TV yakoretere umuruburio bw'umuganone Monjumurelia on Ndizi TV kurwasa matuko amaega twabire tokora umuruberio bw'umuganone astobe tugusanga n'abantu abonjurelia abana siasa babere bagotoa emegano yabo nabono twachinjirio koboko korende bono umuganone obeire umugano ito gucakira umutienyi oyo tariki 24 tomo cha kurigereria umuruberio bw'umugano ito kira litukoria Jumamosi chinse 12 cy'amagoroba nera Job Maangi Astora tugusanga neki sukuru abonchoria guse ebyombe byabere gukora bujyana gusanga nabaro erindo kwa emegano yabo ase babete bagucakira wikira ase babere bagwikira. I had no experience of any boarding school. I had never even heard of a boarding school. I just knew all of them were days. When at home now, I can do work, I can wash, I can arrange the clothes. School very big matukumake. Ya chakete mwaka 1993 na wanafunzi 5 omugano ito. Remember, the principles of success are universal. Omwanchu murigereria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire zimi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndiztvnews@gmail.com. Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora. Umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsaisan na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ne no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imeyo mucyo musongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells
ayudo bag maber at a low price. Bada wewe, welcome. Gochakia gosekugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi mitumba beds. Buna butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka okwagachira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagachira amabati imisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Owuru Superstores yonyole kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo byegoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Obwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa ogoke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Burwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye. Gwantra bare insurance chiko bwatia. NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagetari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisi. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisi. Health first and health always. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD
chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B Executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbulia buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugunguru gusi asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka ime yomuchukisi nige ukumanyobuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bale Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council GUSENEC asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bale asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Courts mbabwate orosagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church ime yomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ondiziti yunkoni mene ase entunda yende ime yomoroberi obwensa kiasebuna botambe entunda akabere nigotoko batoko mulekera ayairobolito ase amagazeti yerituko lyalero ase buna botambe okumulekera egazeti ya Daily Nation abo egazeti ya The Standard astora tukuchaka kumulekera egazeti ya Daily Nation engana irobolito nigoro yomo sacha oyomo anemono oyo andata kolerwa obotuki ko bwatekananga no boibi wechibe sa chekerengo chia ebilioni ya monuguta isa no korwa as bank area ya Equity nigo David Mushiri Kimani yolengi omu manager Equity andata kolerwa obotuki bwaime ko bwatekananga nobo ibibwe chibesa chekerengo echo chichukagirenga nigo chiabete chikorusiwa nakobekwa ase chibengi chinde engana andata korwa obotuki obwagale kigimana boigo ase engana yuni otora tokomokera ase page area kane gazeti ya Daily Nation ase ensemo yende nigo omoraiwe kyamakeria kya Wiper Kalonzo Musyoka abwate egetiro ekenene nkubwate kananga nigoro ye oboraibo osobo cholibogocha asabera koralinga nabwate ekerenga yo kwamerelia oborai bwense ase obocholibogocha skulende bono amabolyo niganga nigo arabe kwenda kobera na Raila Odinga bose nigara chikoligia obwamate bonde na liaranyoli bagalia bene liokora naboigo na gazeti ya Daily Nation yemulekerete igoro
enchera abagavana babere bakoligia kurusugwa abisi ase emiswada au yabeire geko aliganigwa anemono yuko baka isiko storo chengaka William Mwangaza mugavana county area ya Meru ni gabete agwa kwa isiko ase ebunge area ye county na boigo ensemo ya Martin Wambona ni gabete agwa kwa isiko lende ekigambire kamotoria Ferdinand Waititu kurwa ase county Elia Kiambunere nigo abete gagu akwa isiko toske buseka se peji ya kabere gazeti ya Daily Nation ige murekerete anemono omonchiria Stanley Livondo oyo onrete okorerwa obotuki kubwate kananga na mamocho akomochigwanga nigo abete gakwa gakwena na amaki elinde abega koegwa etenda echibilioni bene chibilioni bene nuguta isano na ibere ensemo area ya Zambia nemono chicho konya asobwa gachi bwa magacho ye chinyomba chiria chiaba na jeshi bense area ya Zambia peji ya gatatu egazeti ya Daily Nation nigo omorikyo ya mukuru wase ensemo area bose egazeti ya Daily Nation bose enyombe ya Nation abetega kwegwa ekegwa ekenena boigo kwabekerwa egutwa kubatkananga no ukoreri obuyabu aywetera ase amamerelio alia BBC Komola Duma igabeta kwewe award kurwa ase ensemeyo peji ekubwatia epeji ya kane gazeti ya Daily Nation nigemurekerete anemono enchera omonsae oyo somo muroyo abeteka kobeko byara nabo igo naisenere akabaga kurusugwa ase enka eyo nakobekwa byara ase guikera bono etamanyiringa ngaiba berete chiabono asikolende kubwatakananga na kiroli nigo isomo muroyo oyo kuruka David Mushiri Kimani oyo abete gako oyo gandete okolerwa obutu kubwatakananga nobo ibwe chibesa che bilioni emono guta isana nigo ise abete gakoyiwa chingaki enkaya yalenge ase ekanisa nabo igo akaba gakoirwa ase ensemo eta manyiri toskose kase peji ya gatano kubwatakananga nechinchera chiogwetanga wakana ebango nigo ensi ya Kenya yabeire gegotuguta ebango yekerengo giechi bilioni emerongo tano nemo na ibere kubwatikananga nenchera ilia abantu babezumeka chinche chitari chindonge ase ogotambuka na gotuma ebitango biria ebyowakana ebango epeji ya gatano nemo egazeti ya Daily Nation nigemurekerete anemono igoro yegati yamangana alia omurai bwo mubolia bwa azimio ekiama kyawe Kalonzo Musyoka andrete wetera inko batakananga nigo bono abwat amaboliaro ninkiara achigokora asama tukabosyo nigara abekolenda kumubwatisia Raila Odinga na liara mwoko boko 2027 bose nigo arabe kuligia abasani bande kulende chinkumanchironga nigo ekorokananga na bara abega kuligia obosani na Rigathi Gachagua elinde baba kwene kinga babeye bakora serikali egocha yomo aso mwaka o 2027 tosikeboseka se peji ya gatano na kabere nigo ekwandira anemono ebitango biendete konyora abagavana kurwa ase orogongo rulia rwa Mount Kenya ase wikera bono chikaunti ikomi ime ya orogongo ria rwa Mount Kenya chiendete gwetera chinga kichinkongo ko watekananga na nechi governor chichi nsemo echikorokananga nigo aba MC barokane koranga babeire bago tumeka chinchera chikogoni kobaka isiko asitwa chinga kabira Mwangaza betega gwakwa isiko naboigo nigo ebunge area ya Senate rabe ngego chia
kukwanira nabo igo kumurekera ekina kyaye Kawira Mwangaza kerokera byo ikiwa bosio bwe bunge eyo lituko lia ebose wiki egocha Monday na Tuesday tosikaseka se page kobwatia page ya ikomi egazeti ya Daily Nation nige molekerete anemono igoro ye yomoroberio omojia olia bogwakana chibesa ase chi university ase bono ensemo y'ababunge babiri bakorubolia ewizara eri chisemi kobeka cheneni igoro yenchera chibesa chirabe chigwakanwa ase entunda yende elia yomoroberio oyo omojia epeji kumi na kabiri asitorabe to gukora ositorabe to gukora kumurikira magazeti ninge serikali erabe gigo chigosali chi passport y'abakenya bali bataraba bago chioyi niyo ikera bono igaya korokananga abakenya emerongo chiribu emerongo 5 bataraba ko chi passport asebono babeire bagotebanga nigo enzi ya Kenya erabe chigosali chi passport yechiteraba chikuojwa enkobwatikananga nokorokananga abakenya abumbaraba bako banga mbali baligetie kochinyora abuno tora kukolera kumulekere gazeti ya Daily Nation togoswa ase gazeti ya The Standard yangutararangona alia ya amulikire asikundu mwancho Ndezi TV nabukanda usangana ntezo sanchireri mtandao of Facebook Ndezi TV News Digital, YouTube Ndezi TV News, tera mtandao www.ndezitv.net. Epeji ntangani egazeti ya The Standard ni okwaniranga amakongo endrete konyora chi university anaboyo chi county enkubwatikananga ningo abakoli emeremo bataraba bakonyora chibesa chiabo kubwatikananga ase bakomochia ense itwake nene mono ekiganje kenene gya serikali asugotabwata kachibesa chio ansobwango ensemo yende nigero kanetenga nigo wikera bono iga ase ekerengo kelia kemerongo 5 ase emia yechi salary chitaraba chigwakano gwikera bono iga university berchiko affected nelia Technical University of Kenya mo igetona igati nyinge imechi county chichabe chikoba chikonyora makongo batikananga nukonyorwa gwe chibesa busomo sara nelia Nakuru Narok Bomet Nyeri Laikipia Nyandarua Kakamega na boigo county ya Nyamira na boigo gazeti Daily Nation ni mole keretenga gochakera bono aba nyanyimbo mbali ochugwanchirwa kobanga mbali batari ko babegete chianga chia kiraia lakini bayetubete amasio mbabwenrete baba korokinga ne korokinga barabuna abanyimbo lakini amangana be korokana sokoro bekana wekolikelia genesias animono asaba nyanyimbo babete bakubika chi mask na boigo kobanga mbali babegete chianga chiaraia bono niko atabe gaochugwanchirwa tusikaseka se page ya kabere gazeti ya The Standard nigemoli kirete anemono omuswada oliaboko mwaka isiko Kawira Mwangaza ase bono aba senator barabe bagokwanira engana eyo bose koye molekera asobwagale litukolia Monday na boyo litukolia Tuesday igo bono nigo wikira weekend tata kumanyanga naralia yaraba kamonyora Kawira Mwangaza kubakananga inyoranga nintunda ya gatatu agwa ko isiko na boyo muswada wekiwa bosio we bunge area ye Senate ensemo yende omo waziri omojia otenderete amangana alengete chinguru chestima na boigo chinguru chio batutume kwa sebinto opio wandanya batanga nabe gakwana kinga obere okay ya ligo liestima epeji kobwati peji gatatu nige kwanira igoro musubacho yomo oyo okobanga nere okobojia abantu bali babere bagosiria amagima bose abantu bagendrete babwate bose tukorugase mono ke usie ebitondo ni gakobanere okobanga gakobasibia nabo yokobaka chi makeup iga emirimo anchi tekegima otebanga nigo
abere gakobanga kwene kinga kore merimo iyo asika kirige tambe kurene karabe tawutigi merimo ya asara korane rishirike rimwe tali ya serikali ni antawange batokuminya nkia kuruera seni jiyo ochokora ibintu buni ebi tusikoseka se page ya kane gazeti ya Daily ya gazeti ya The Standard ni kumulikira anene mono igoro yo bokongu aba koli merimo asu university bende gwetera anene mono kuwatkananga nuko nyorwa wechibesa chiabo asoro chenga ime ye county area ya Washingishu muchi Eldoret ni goba bete ba korobekana kubatikana nga nuko nyorwa wechibesa chiabo epeji ya gatane gazeti ya Daily ya gazeti gatane gazeti ya The Standard gazeti ni kumulikira anemono amakongu aba koli menema sikanto ende tugwetera kubatikana nga nuko nyorwa wechibesa chimeshara epeji ekobwati gazeti ya The Standard ni mulikerete anemono igoro yomurai wense umukoro Uhuru Kenyatta chingaki abeira korekananga ni gakirete lakini ekera abantu banda gwatire litalia anamono asabira kumochigwanga ni galinge gati babete bago bakwa abasa chibesa chyokorobekana nabo igo asensemo yomuraibwe bumuliwa Azimio Raila Odinga gatebanga Uhuru Kenyatta na betega nero betaka mwakiresi mina kumote yabinga kwane na Ruto igatia mange ase Abuno tarato kolera mwanchu mulire Ondizi TV kumulikira amagazeti mambi yabono kolende kwemanya mange nabo kwigolera egazeti elia bwanchete erinde obe gokwemanya ase obwagari kolendo mwanchu mulire Ondizi TV ni gonkomanyiwa ase emambi yabono ngabagani baitu babera wikirana ase studio ya Ndizi TV turati kusanga nere Eunice Nyorera kurua ase ekyombekerikia NCDS ayoro coordinator ase county ya Kisii nabo igo Nicholas Otieno oyore clinical officer kawe ase notara to sangera anene mono igoro yengana erengeti oboreboli wendrume use epilepsy ase emambi ya abono ase keteri tambe ni gotorabe to gusangana barabu to basa uso to basa konyara kwena tore ase keteri ege tambe Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi Supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umuco buzungo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia aseriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushibu kuruga si diaper ni tissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bare ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito yabo igo chipillowcase mbabuate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebinde binge batalirime y'umuco buzungu Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Amariogo yemete ni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somochio bosongo ni gotokwegokeria kurwo bowenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwari atora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somochio bosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karabu ajine ntogwate chi machine tigo kumureka chiaro rangi kerobobe tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerobobe amarwaire tiobwate twamanya kwa amariobo abana abane machine yengo murekera